Kamuwala wempala mashona wempala mashona yeah wempala mama umanga kamuwala wempala mashona wempala mashona yeah wempala mama umanga kamuwala wena. Ngambona umakoti wakwakho. Wenzani? Mbheke into oyenzayo akakwazi. Hayi bo, hayi, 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 makoti. Akakwazi mama. Uzimangasani? Hayi, iyayiqala ke le, iyayiqala. Usuka phi mntam? Yhu, ke. Hayi, Makalethwe. kandini. Ngabe uhlala kanje phaa kwam. Uhlala kanjani kanti mama? Uhlala phi mhlawumbi? Uhlala phi? Ndikhathele. Uhlala phi? Hayi suka. Nyenam ngeke ngendiyimele kwale nto yokuhlala pha, ndiyahamba mna, ndiyagoduka, ngendiyimele kwale nto mnyenam yongeke ngendiyimele. Kutheni na ndaphenduka isigqila sothando? Oh. Ngabe uyandibona na? Ngabe uyandiva na xa ndisithi ndiyakuthanda, xa ndisithi ndiyakuthanda? Ngabe uyandibona na? Ngabe uyandiva na xa ndisithi ndiyakuthanda? Hayi bamntam. Wangena ulila kutheni? Wenzeleni mntam? Bathi mna ndikwazi ukwenza kwanto mama, ndiyahlakula, bathi andikwazi kwanto, ndithi bathi andikwazi ukwenza nto, iyaba ndithi iyamngeke mama yiyo nto. Yho, hayi mntam, ngeke ndize uyisapha phandle. Yehlela mntwana, nangu umntwana esuka phelila. Hawu, kungena uvuba kutheni? Uthi kutheni yena? Uthi kuthiwa phaa kwamza akwenzi kwato, ngokuthi akaphindi kwayena. Bebetheni bengambuyisi nje sedazibuyela umntama? Heyi, andazi de nam, aya ungene nawe. Hawu George, ndizawubaleka. Hayi mnta, hayi, umbize, umbize mama, umbize mama, ngeke ndimamele le nto, umbize, ngeke ndimamele. Hawu, hawu, Ndimve hawu. kakuhle ukuthi Nangu into. Kwenzeke mntam, kutheni? Tata, mntam, ukuthi kwenzekeni mntam? Tata, bathi andikwazi ukwenza kwanto phaa kwam, tata, esegadini bathi andikwazi ukuhlakula. Ubani yena laa nto? Umama. Yindoda yakho? Umamazala. Yho. Eyi, hayi komamazala bona. Eyi madoda. Tata, ndiphinde nayo ngeke. Awuphindi mntam? Ah, tata, yho. Hayi ke, awukuhlala apha phantsi mntam, ndibalile. Ndifuna ukuva uba umthetho wakhona kanti bekwenzekeni, uve wathini. Uphume egadini ngoku? Eyi, hayi mntam, hayi awubayeke kanje mntam, ndibalile. Hallo nkosikazi. Sendikhona ngondihlabeza apha. Mna namhlanje side siyabuya. Hey, tata, kunjani? Ndiyaphila nam. Pele namakhaza, kodwa nokuthi kuyabanda, ngathi kuvulwa i-heat, vele kube shushu, ngizwe umqondo ujuluka dali makhona wena eduze, vele kube shushu, file ngathi ngagiza, vele kube shushu dali makhona wena eduze, ngizwe ngathi uyaspina, vele kube shushu, vele kube shushu, vele kube shushu, ngiyajabula njalo thina maseli soyi. zethu, xoxa indaba sihleka size silale ngabosuku endakudefa mawusafuna unumber 2. Molweni tata. Molweni nkosikazi. Unjani tata? Ndiyaphila nkosikazi, unjani? Hayi ndiyaphila, ndiyabawusinda. Hayi masihambe noko. Ngiyaphila. Ndiyaphila tata, kunjani? Ngiyaphila molowazana, nisahleli kahle ekhaya? Ewe tata, hayi sisahleli kakuhle. Umakoti omncane. Hayi kaloku tata, umakoti omncane andimazi. Ndimgqibele ngelaa langa sasihlakula egadini. Ngoku ndibona ndingamboni, andimazi noba ukuyibona. Nkosi yam. Ukwathumela abantwana bomkoba. Bendingekathumeli mntu ngenxa kukho kwabantu ke ngoku tata. Oh. Inoba ke sokuba sothumela njengona sowukhona. Ba into edala bekufanele uyayazi. Andazi kwanto mna tata. Hayi ungayazi, andithi benihlakula kunye. Ndimgqibele sihlakula kumnandi nomchazo omzala nam bebekhona naye. Uba kwenzeke kanjani kwamakoti uyagoduka. Besihlakula tata nomama. Ngoku into eyenzekayo umakoti andimazi noba akakwazi ukuhlakula naye, ukhule kunokuhlakula kwakhe. Ngoku ke tata kwayinto kwakhona ke ukubambisana benomama. Andazi noba yintoni into yakhe. Hayi tata akayazi. I still remember 31st of December when I was see you what I'm I still remember 31st of December when I was see you what I'm Tata makoti izikhwama tata yozibeka. Sleepless Beats. Ngivuka phambi kwakho engingazami, impilo inzima ngikhuleka awuphenduli, ngicela uNkulunkulu sikhanyisele kube. Siyakhuleka ekhaya. Hayi ke. Bayo. Yena. Nguwe lo mkhozi. Yebo, hayi bo mkhozi. Hayi bo. Uhamba nomkhwenyana. Madoda, hayi bo. Hey. Ndakugqibela kudala mkhozi. Heyi, mehlo madala mpela. Hey, ufike nini namkhozi? Hayi, ndifikile izolo. Oh. Yho, kutsho kwangcono ke mkhozi, hayi. Kufanele uba ndawadla nam amaswiti. Hayi ke. Nisivakatshele ngantoni namkhozi? Hayi mkhosi, ndifika umolokazana engekho phaya. Uma ndibuza unkosikazi uthi hayi akamazi. Ubuphi? Ndithi mandike ndizomgoba apha ekhaya. Hayi bo. Akho nomnye owaziyo nonyana akho lona akazi? Hayi, unyana akho akho nto ayaziyo. Xa ndimbuza kodwa ayaziyo. Xa uphanda apha kumkhozi uthini yena umkhozi? Hayi ke umkhozi lona akandixeleli inyani qha uthe nje behlakula egadini wambona sengasamboni. Oh. Hey, uyayiva le nto mama? Yho, hayi bo, ndiyayiva. Makathethe inyani. Hayi, andike ndithethele inyani. Thethani inyani uba kwenzekeni emntwaneni wam. Hayi mkhozi, ayikho enye into endingayitsho njengoba bendingekho mna. Ndifike ndevakala ngolu hlobo. Mntama, uxele kwenzekeni phaa emzini yakho mntama? Hayi ke sisegadini tata nomama. Ngoku ke uthi mama ndikwazi ukuhlawula, ndikwazi. Mntama, sosehluleke ngoku. Hayi bo. Ngubani lwatsho njalo? Mama sana tata. Hayi ke, uyazivela ke nawe mkhozi. Hayi, ndiyava ndimamele. Kutsho ukuthi mna andixelelanga nyani ke. Hayi, kakho umntwana zohamba, makahlale apha phantsi koze kuzochaza umkhozi wowam apha. Ngale ndlela ke xa engabe engathethanga nyani, akananyani kwamkhozi lo. Hayi, akananyani. Yho. Hayi, kodwa ke bakhozi bam noko uxolo noko ngeyiphindiphinda. Hayi ngeke, akho mntu abangaphinda kaloku engafuni. Akafunwa nje Hayi, uxolo. umkhozi. Hayi, hayi. Ufuna ukuthi andifundisanga ngokumkhozi? Hayi. Umntam ndimkhulise kahle kangaka? Angeke nje. Umntam makeze naye azoziphendulela apha. Khuphani inkomo ezimbini apha ziyadingakala. Hayi mkhozi, siyaxolisa. Ndithi inkomo ezimbini ukuzahambe lo mntwana ndibone uba nyhani nimthanda nyhani phaa. Iyaqaleka inophinda, sicela uxolo. Sicela uxolo. Uyabeva. Heyi, ndiyabeva. Kodwa ke kungenxa yoba bebengekho umkhwenyane phaa kule ndawo bekuthethwa kuyo le. Bekukhona bani omnye lo? Mntam. Umfana omtshazi omdala waphaya tata. Kuye wathini yena? Khange athethele. Nguye ohlebele umama sala wathi mna ndikwazi ukuhlawula. Yho. Oh, kanti abamfuni bemama bakho nje. Ufuna Hayi, ukuthanda kanti ngeke. ngomntana. Ndifuna ezi nkomo. Hayi bo. Ndifuna inkomo Mazizi ezimbini apha. inkomo mkhozi. Inkomo ezimbini apha Mazizi ndiyazifuna. inkomo. Ngeke kaloku. Hayi, sicela uxolo. Ayikho into eyenzeka. Hayi, ngeyiphinde yenzeke ndofunele ndizame ukubayala bonke usapho lu. Make sinyamezele mama. Hayi ke. Sinyamezele. Mntama uyabeva bayacela uxolo utata lakho. Qha ke kodwa uthule nje wena. Uthule nje wena. Ngaphandle uba ke kwamkhwenyani lo akayithatheli ingqalelo le nto. Awukuphinde mntama unyamezele. Akuphinde mntama. Hayi ndiyacela mntama, ndiyacela akuphinde. Niyamva ke Hayi, abantwana. siyabonga mkhozi. Niyamva abantwana. Angaphinde ke umkhozi adlale ngomntam. Khwenyani, mfikele umkakho mntam, mfikele. Mfikele nje mntam. Ndizomthatha kaloku wam umntwana mna xa etsho kanjalo abantu. Owam umntwana ndimfundisile. Ndiyabulela nkosikazi. Ngeke kaloku. Ndiyabulela nkosikazi. Ngeke. Kuba ke ngomnye umntu ebengekayivumi le nto. Hayi, sibonge kakhulu. Hayi, ndiyabulela kakhulu. Hayi ke bakhozi, masicele indlela, siyabonga kakhulu. Umakoti noba andilandele kaloku, kungade kube kude iintsuku, kude kufike iintsuku zokuhamba. Hayi, ndimamele mkhosi. Kaloku ngeke avele angasaphatha kwanto leyo umntwana ephuma kwabo. Kufuna akhombise uba uphathwa uphethwe kakuhle wakhiwe. Kwalapho wabo. Ngeke avele ahambe nje. Kuyevakala, siyabonga kakhulu. Ngikwazi nokudlula phela mina ngivimbe ngasemnyango, akekho ozodlula lapha. Yimi inkosi yomaskandi, ngikalakatha phela mina ngivimbe ngasemnyango, akekho ozodlula lapha. Yimi inkosi yomaskandi, ngikalakatha. Into enjani ke yinkalakatha, into ehlukanisa. Ngahlangana nentombi emhlophe idrayive uMercedes, ngavele ngacela uthando. Ngahlangana nentombi emhlophe idrayive uMercedes, ngavele ngacela uthando. Ngahlangana nendoda enkulu ihamba ngeQuantum, ngavele ngayinika. Ngahlangana nomahlalela wathi imuli imali, ngavele ngamnika uthando. Oh, nami ngamnika, oh, nami ngamnika, oh, nami ngamnika uthando. Oh, nami ngayishela, oh, nami ngayishela, oh, nami ngayishela. Ngavele ngamnika, ngavele ngamnika, oh, nami ngamnika ke. Ngahlangana nentombi emhlophe idrayive uMercedes, ngavele ngacela uthando. Ndizokunika uthando lwam, ndikunika intliziyo yam, cela ngophula intliziyo yami ngesithandwa sam, sithandwa sam, amo lwam, ndifuna ukwenza ube ngumama abantu abam, ndifuna uhlala nawe, amehlo.